El cantante Cristian Nodal retomó sus presentaciones luego de ser hospitalizado de emergencia debido a una fuerte infección estomacal. El artista tuvo su regreso en el tradicional palenque de las fiestas de octubre de Guadalajara, en donde, como ya se esperaba, no habló con la prensa. Además de que por órdenes de último momento tuvimos que retirarnos después de las 3 primeras canciones. Y es que, como era de esperarse, Nodal no iba a regresar solo, ya que lo acompañó su ahora esposa, Ángela Aguilar, además de su cuñado, Leonardo, quienes disfrutaron del concierto en primera fila. El cantante salió al ruedo poco después de la medianoche, siendo recibido por la ovación inmediata del público, ante un palenque que lució con el lleno total. Canciones como No te contaron mal, Adiós amor, Me dejé llevar, Ya no somos ni seremos y De los besos que te di no pudieron faltar en el repertorio. Pero sin duda, uno de los momentos esperados de la noche fue cuando los hermanos Aguilar lo acompañaron en el ruedo. Primero sería su cuñado Leonardo, cantando Por Mujeres como tú, y después su esposa Ángela, con quien cantó el tema Dime cómo quieres, y además de felicitarla por su cumpleaños. Finalmente, luego de finalizar poco antes de las 3 de la madrugada, el cantante abandonó las instalaciones del palenque a bordo de una camioneta, al parecer para continuar con los festejos del cumpleaños de Ángela, informó Edgar Rayo Villalbazo.